Díomh is mis Donald tá mé ag obair le turais bia na Gaillimhe, níl oifig agin, so seo é má oifig sráideanna na carrach. Gach lá de turais bia na Gaillimhe, tá muid ag léirú agus de ceileann na Gentóirí agus na Fearmóirí agus na Bíalan den Sco tá agin tríd an cathair all in seo. We're very lucky in this city to be surrounded by the Irish language, and within the tours it's so important to us to demonstrate that and share that. Fáilte go dtí Hasba agus an céad cuasa atá an na Ósra, Dúlacíní agus Stovach áitiúil. Go háirithe in Gáile tá an céilú ar bia na Mara agus déanann muid gach iarracht é léirú gach lá. But really, we cover the gamut from locally roast coffees to pastries to meats and cheeses and everything in between. Every tour is different, but every tour is a showcase of the people who make it and the culture and tradition behind it. Fiú an Masé díreach an focail sláinte acu ag imeacht. Tá níos mó eolas agus léargas acu ag dearg gach turais. Agus muideanna sin é an rud is tábhachtach. Is cathair na drámh é. Agus ní iad na linseí níos mó, ní iad na de brúin níos mó. Is muideanna an trámh. Na Gaeilgeoirí agus an pobal mór timpeall ar na Gaeilgeoirí. Agus tá muid chud bródúil be mar chuid de sin.